Экспертийн Brand Analytics центро хӀора шарахь хӀоттош хуьлу бахархойн синпаргӀатонан рейтинг хӀоттийна Оьрсийчохь кхушара. Цо регионашкахула зийна нехан юкъаметтигаш, вовшашка йолу дегайовхо, хьагӀ-гамо. Социал машанашкахула наха вовшашка муьлхачу меттигашкахь алсам къадабо ларам я цабезам теллина центро. Ас къобалдо, суна хазахета, ирс ду, со воккхаве, йоккхае бохучу дешнаша лакхаяьккхина рейтинг. Я йожийна, суна ца деза, ца тов, сан дог детӀа бохучу дешнаша. Оьрсийчоьнан юкъара индекс ю 4-7. Кавказерчу регионашлахь Краснодар-мохк бу рейтингехь хьалхарниг. Индекс 6. Амма ерриг Оьрсийчохь массарел лахара ю синпаргӀатонан рейтинг гӀалгӀашлахь а, нохчашлахь а. ГӀалгӀашлахь 83, нохчашлахь 57. Историкаша таллаза, мехкийн реестрашка язъеза килсаш, хӀоламаш, маьлхан кешнаш карийна шай-шайн лаьмнашкахь, нохчийн а, гӀалгӀайн а экспедицешна кху деношкахь. ГӀалгӀайн Ӏилманчаша теллина, Ӏаьсси аьрру бердашца хӀордсизал 2200 метр лакхарчу лаьмнийн тархаш тӀехь лаьтта ГӀалъерда килс. Хьалхо Жайрах лаьмнашкахь экспедицина карийра архитекторийн, Ӏилманан музей тидамза лаьттина ялх ширачу заманара гӀишло, бӀаьвнаш, маьлхан кешнаш. Нохчийчуьрчу историкашна, талламчашна а, цаьрца экспедице баханчу тележурналисташна а ГаланчӀожан кӀоштарчу тесна йитинчу Вилха-Юьртахь карийна масийтта ломан тархашца йолу хьех а, бӀешераш хьалха нах баьхна гӀишлош а, маьлхан кешнаш а. Шатайпа мехала хазна ю экспедицина карийна: 3 метр лекха болу, нохчийн барта кхоллараллехь бӀаьстенан а, кхолламан а цӀу дела ларалучу тушвалийн хӀоллам. Ставрополь-мехкан кхело листа долор ду Минеральные Воды гӀаларчу полицин веа белхахочун дов. Балха тӀехь харцонаш лелорна а, нахера ахчанаш дахарна а, наркотикаш йохкарна а бехке во талламо наркотикашна дуьхьало ечу декъан куьйгалхочун гӀовс Кривцов Евгений а, цуьнан куьйга кӀелхьара белхахой Коков Марат, Козлов Александр а. ВоьлхӀаниг ву Галустян Яков, гӀаларчу цхьана куьпана тӀехьожуш волу полисхо.